Sì, stai mangiando la pearà, stanno svegliati. Sì, stai mangiando la pearà, stai mangiando la pearà. Sì, stai mangiando la pearà, stai mangiando la pearà. Sì, stai mangiando la pearà, stai mangiando la pearà. Sì, stai mangiando la pearà. Sì, stai mangiando la pearà. Sì, stai mangiando la pearà. La pearà. La pearà. La pearà. La pearà. La pearà. La pearà.